Shabbat Shalom. Page 10, Yedi Nefesh. ידי נפש אב הרחמן משוך עבדה אל רצונך ירוץ עבדה כמו הים ישתחווה מול הנרח כי אליו לא ידידותך מנוף וצוף וכל טעם הדור נאה זיו העולם נפשי חולה אהבתך ענה אל נא רפאה נעלה בהרות לך סביבה אז תתחזק ותתרפא והייתה לך שפעת עולם ותיקם רחמך תחוס נא על בנו הווה כי זה כמה נכתוב נכסף לראות בתפארת עוזך ענה אלי מחמת ליבי חושנה ואל תתעלה ופרוס חביב עלי יצוקת שלומך תאיר ארץ בי כבודך נרעילה ונשמח בך מהר אהוב כי במורד וכונני כמי עולם הללויה Page 11. L'chon eranena l'Adonai Nariya letzor yeshenu nekadma fanav betoda Mizmirot Nariya אשר לא היה מעשה ויבש את ידו יצרו ונשתחווה ונכללו כי הוא אלוהינו אנחנו אמריתו וצאן ידו מקולות תשמעו תקשו לבבכם כי בליבה כיום מסע בבדבר חנו להם פועלים 40 שנה הכות בדור ואומר
עם טועה לפאר. הם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבואו אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר בארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבונו, לכל העמים נפלאותיו, על מאור נורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי העמים אלילים, אדוני שם מסע הוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו, עמוד אדוני כל תבל ועל תיבות ינבין עמים ובשערים, צבאות שמיים ותגל הארץ, עיר עמייהו לו, יעלו שדי לכל אשר בו, אז ירננו כל הרצייה לפני אדוני. תראה לארץ ישמחו רבים עליו ורפל סביבה וצדק ומשפט המלכיסו ישליחונו תלך לעשות. הירו ורקם תבל ועתה ותחי לארץ, הרי כלמו ונמס וגדלו נעים פלו לארץ. אושו כל עובדי פסל המתפלל כל אלוהים שמה ותשמעו ציון ותגרנה בנות יהודה למען משפטיך אדוני. כי אתה אדוני
כל הארץ, מאות נעלית על כל אלוהים. שומר נפשות חסידה מיד משעים יצילם. אור זרוע לצדיק ולאיש ללב שמחה, שמחו צדיקות באדוני והודו לזכר קודשו. Page 17, כי נפלאות הושיע לו ימינו עשה עזרת הושיענו. קודשו, הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים גילת צדקתו. הריעו לאדוני כל הארץ פיצחו ולנו זמרו וזמרו לקרינו ולגזרו. הריעו לאדוני כל הארץ פיצחו ורננו וזמרו. רם הים ומלואו, תבל ויושבבה, נהרות תמחאו כף יחד, הרים ירננו. לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק רבים במי שמים. Page 19. אדוני מלך יבזו ציון גדול ולעולם כולם. לנו תארת לו שמך גדול ורב קדוש ועוז משפט. מלך משפטיו אתה כוננת משרים משפט ושגה והכל. שביאנו לכוונה וקוראים לכל שמו קוראים אלינו והוא יענם. בעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו את אותם וחוק נתן לעמו. אדוני אלוהינו אתה עניתם, אל נושא היית להם ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. קדוש אדוני אלוהינו. Page 21. מזמור לדוד. אבו לאדוני ונהני, אבו לאדון כבוד לבאון. אבו לאדוני השתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים אל הכבוד להירים. על מים רבים כל אדוני בהכוח. כל אדוני בהדר ושב אדוני את ארצי. וירקידם כמו עגל לבנון וסיריון, כמו בן רמי. כל אדוני רוצה לעבוד אש, יכין אדוני מדבר קדש. יאסוף יערור וחלום כולו מרכבו. אדוני למעמו ישב
תהילתנו. Maybe seated, Anna Bekoach, page 22. בכוח, גדולת ימינך, ימינך. נתיר צרורה, קמבל רינת עמך, סגבנו, תרנו, נורא. ענה בכוח, גדולת ימינך, ימינך. תתיר צרורה, קבל רינת עמך, סגבנו, תרנו, נורא. ענה בכוח, גדולת ימינך, תתיר צרורה, תתיר צרורה. סגבנו, תרנו, נורא. דידי די די דה דה דה, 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 דידי די די דה. ענה בכוח, גדולת ימינך, תתיר צרורה. רינת עמך, סגבנו, תרנו, נורא. I think many of us know that famous song that goes, "The Place Where Everybody Knows Your Name," from that famous Cheers show in, I guess it was the 80s at this point. Some places you arrive and you want everyone to know your name, that there's a sense of deep knowing and knowing what to expect. But in this week's parasha, the beginning of Parashat Va'era, God says, actually, I've been known by a certain name up until this point, El Shaddai. One could translate El Shaddai as the God who says enough. God appears as El Shaddai when God reveals God's self to Abraham, when he says Lech Lecha, when God tells Abraham to go on his way, to leave his land and his father's home and his birthplace. And God appears as El Shaddai once again in chapter 35 in the book of Bereshit, in the book of Genesis, when God reveals Yaakov's new name and becoming Yisrael. But in this week's parasha, God says, I have been known by that name before. Everyone has known my name, but no longer. Now I'm going to be known as Adonai. And it's in the rest of the Torah, the name of God of El Shaddai does not appear, and God is known by this name. And it's in this phrase that we also hear that God is going to v'hotzeti v'hitzalti v'ga'alti v'lakachti, that God is going to take us out, and God is going to save us, and God is going to redeem us,
and God is going to take us. All these 4 levels of redemption. And God tells Moshe, it's through this name that you're going to know me more intimately. We're going to have this very deep and close relationship. So the question is, why now, when God has been known by this name, God changes the story? Those other appearances of God's name as El Shaddai are very personal moments of transformation. They happen to impact us as a Jewish people in the story of the long arc of our telling of our people's story, but they're deeply personal moments of transformation for Abraham and then for Yaakov. But this moment of the now in Parashat Va'era is to say something profoundly different is needed. Not only is the relationship with Moshe and God going to be different, but God needs to be known by another name, to awaken, it seems, not only in God's self, the ability to say, I'm going to take you out, I'm going to deliver you, I'm going to bring you and redeem you to a place from this place of the cries that people have cried, that the Israelites have cried out in this moment, to a place of redemption and liberation. And so God reveals something different for the now, because God knows that unless something profoundly changes, not only in the people, but in God as God's self, and how God is known in the world, then that would not be possible. God has to reveal something new. And it's a moment of urgency, because the people are now crying out after years and years of slavery and can no longer tolerate. And this is the promise that was promised to Abraham long ago, that we would become this people. And so the name Adonai, Yud-Heh, Vav-Heh, comes to tell us that something large is going to transform, something deep is going to change. The rumbling of redemption has begun. It seems to me right now in this country, we need a rumbling. We need to be known by some difference of the story that's going to evolve to say, up until this point, El Shaddai, it's been enough. No longer will we tolerate the inhumanity of people being treated differently because of their skin color, or because of their legal status, or because of how much money they make, or whether they have good health care, or where they live in this country. That redemption is in this deep, profound belief, this deep knowing that something is true and real, not only about God, but about of what God wants for us, which is redemption, freedom, dignity, humanity, and liberation towards a perfection that we have not yet come near. And it's on this weekend, after this week of, it's undescribable. It's indescribable to have a leader of a country speak about human beings in the way that have been spoken about. It's indescribable. Particularly in the week where we commemorate the legacy and the promise of Reverend Dr. Martin Luther King Jr., who was a rumbler. He was a troublemaker. He revealed the story that we're beginning to read in this last week, in this week's Torah portion, to say redemption is going to come because that is the rumbling of the universe. It is what God means for humanity and destined for humanity, and we're going to bring it to make it true. So I want to share some of the words of Dr. Martin Luther King to speak about
a moment that he felt a new now was needed, that some new birthing need to occur, a rumbling in the people and in the leaders to say, no longer can it be this way. We have to bring about a rumbling. And this is an excerpt from a speech he delivered at a meeting of clergy and laity concerned at Riverside Church, just up the way, in New York City on April 4th, 1967. And the speech was entitled, Beyond Vietnam, A Time to Break the Silence. We are now faced with the fact, my friends, that tomorrow is today. We are confronted with the fierce urgency of now. In this unfolding conundrum of life and history, there is such a thing as being too late. Procrastination is still the thief of time. Life often leaves us standing bare, naked, and dejected with a lost opportunity. The tide in the affairs of humanity does not remain at flood. It ebbs. We may cry out desperately for time to pause in her passage, but time is adamant to every plea and rushes on. Over the bleached bones and jumbled residues of numerous civilizations are written the pathetic words, too late. Now let us begin. Now let us rededicate ourselves to the long and bitter but beautiful struggle for a new world. This is the calling of the children of God, and our brothers and sisters wait eagerly for our response. Shall we say the odds are too great? Shall we tell them the struggle is too hard? Will our message be that the forces of American life militate against their arrival as full human beings, and we send our deepest regrets? Or will there be another message of longing, of hope, of solidarity with their yearnings, of commitment to their cause, whatever the cost? The choice is ours, and though we might prefer it otherwise, we must choose in this crucial moment of human history. And if we will only make the right choice, we will be able to transform this pending cosmic elegy into a creative psalm of peace. If we will make the right choice, we will be able to transform the jangling discords of our world into a beautiful symphony of brotherhood. If we will but make the right choice, we will be able to speed up the day all over America and all over the world, when justice will roll down like waters and righteousness like a mighty stream. It's time for a rumbling. It's time that not only God in this week's parasha revealed God's self anew, but it's a time also to awaken us anew for that redemption to rumble. Page 23, Lecha Dodi. Lecha Dodi לקראת כלה פני שבת נקבלה Lecha Dodi לקראת כלה פני שבת נקבלה שמור וזכור בדיבור אחד השמיענו אל המיוחד אדוני אחד לשם ולתפארת ולתהילה אחד דודי לקראת כלה ונשמה נקבלה אחד דודי לקראת כלה ונשמה
על שבת תחילה. לך דודי לקראת כלה, ונשבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, ונשבת נקבלה. מקדש מלך קום יצא מתוך האפך, מתוך האפך, רב לך שבת, והוא יחמון עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, בנשמת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בנשמת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, ונשמת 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 נקבלה. Shabbat, le Shabbat de Kabbalat, lecha dodi, le Shabbat de Kabbalat, lo תבושי ולא תקעמי, מערב תשתוכחי ומתמי, מערב יחסו עמי, והילתה הילתי לה, איי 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 דרני איי איי לך דודי, איי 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 דרני איי איי לקראת כלה, איי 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 דרני איי בן שבת לשבת נקבלה, איי איי דרני איי לך דודי, איי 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 דרני איי לקראת כלה, איי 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 בן שבת לשבת נקבלה, והיו
למשיסה שורצייך ורחקו כל מבלעייך יבסיס עלייך ואלוהייך כי משוש חתן הקלה איי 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 לך דודי איי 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 לקראת קלה איי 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 פן שבת בשבת נקבלה איי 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 לך דודי איי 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 לקראת קלה איי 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 פן שבת בשבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי ובבית אדוני תעריצי יבבל יבבל נשבן פרצי ונשמחה ונגלילה איי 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 לך דודי איי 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 לקראת קלה איי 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 פן שבת בשבת נקבלה איי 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 לך דודי איי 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 לקראת קלה איי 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 פן שבת בשבת נקבלה איי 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 diri nay nay na ay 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 diri nay nay da da ay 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 diri nay nay da ay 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 lekha dodi ay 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 diri nay nay ay lekha kala ay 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 shabbat shabbat lekabla boi veshalom עטרת בעלה גם בשמחה ובצהלה תוך אמוני עם סגולה אתה מלכה איי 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 לך דודי איי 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 Please remain standing as we welcome in our mourners. Shabbat, we welcome in our mourners Rachel Abrams and Pierre Sussman and their children, Sai and Izzy, offering condolences, and also her dad Mel on the death of Rachel's mother, Marcia Dale Abrams, and Michael Freed on the death of his father, Stanley Freed, with the words of condolence on page 26. Hamakom yenachem echem betoch sha'ar avnei Tzion v'Yerushalayim. May God comfort you together with all the other mourners of Zion and Yerushalayim. You may be seated. Mizmor Shir L'Yom HaShabbat, page 27. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. מזמור שיר ליום השבת, ולזמר לשמך העליון. יגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות. עלי הסוף, עלי נבל, עלי גיון בחינות. שימחתני ורפא הוליך ומעשה ידיך למגון. סילו יבין את זאת, בפרוח רשעים כמו עשה, והציצו כל פועליהם וישמד המדע, ואתה מרום לעולם. Page 28. צדיק התמה יפרח כארץ
שמאל ונון יזכה. שתולים בבית אדוני, חסרות אלוהינו יפריחו. הון ינובון מהסבב, ושנים ורעננים יהיו. להגיד כי ישר יה, צורי ולא עוולת בו. Page 29, Adonai Malach Yudlavesh Lavesh, Adonai Yosit Hazar Tikon Tevel Matimot Nachon Kisacha Me'azan. קולות מים רבים אדירים משברי ים. Atir Baro Adonai, Edotecha Nemnuho Meho. לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. לביתך נאווה קודש, אדוני לאורך ימים. Page 39a. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. היי נה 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 היי נה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בדברו חובותיה אשר בתמונה אשר מחליף את הזמנים. מעביר יום ומביא לילה, מבדיל בין יום ובין לילה. אדוני צבאות שמו אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב הערבים. Page 40. אהבת עולם. תורה ומצוות ומשפט. נשיאה מחוקך נשיאת בחוקיך ונשמח בדברי תורתך. כי הם חיינו מאורך ימינו, ובהם נגע יומם ולילה, ואהבתך תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו Shema Yisrael Adonai
הקדושים לדרכם, אני אדוני אלוהיכם אשר יוצא מצרים אדוני אלוהיכם אמת. page 43a, ואמונה כל זאת וקיים עלינו, כי הוא אדוני אלוהינו ואין זולתו, אנחנו ישראל עמו, אפודנו מיד מלכים מלכנו. העושה לנו ניסים כמפרות. We're at the top of page 44. מלכותו ברצון קיבלו עליהם משה מרים ובני ישראל, לך בנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש נורא, תהילות תוסף אלה, מלכותך ראו בניך בוקי הים, לבני משה ואלי הבנו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כיפה לנו את יעקב וגאה לו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גל ישראל. page 45, השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, עמיד מלכנו החיים וזק לשוקת שלומנו. ושמור צאתנו בואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. שדנו סוכת שלומך, הפורס סוכת שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל, ועל כל יושבי חבל, ועל ירושלים אמן. שרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. באלי ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם. ישמשת ימים עשה אדוני את השמיים ואת
השביעי וביום השביעי יתקדש ברמה אמן. ועמד יפרח יזבצם ימליך מלכותי בך יכול וביום יכול ובחיי כל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה מברך לעולם ולעולם ולהיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי קודשה ברכו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמידן בעלמא ואמרו אמן. Facing Yerushalayim, a few moments of quiet prayer. The formal text of the Amidah begins on page 47 and concludes on page 52.
Page 53. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים וארץ. מגן אבות בדברו, מחיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו. המניח לעמו ביום שבת קודשו קיבם, רצה להניח להם. פניו נעבור ברעב ופחד, ונודע לשמו בכל יום תמיד מאוד הברכות. אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לעמד ושני עונים, זכר למעשה בראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, רצה במנוחתנו וקדשנו מצוותיך, ותן חלקנו בתורתך, זבינו מטובך ושמח נפשנו משועתך, וטהר ליבנו לעבדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה ורצון שבת קודשך, וינוחו היצר מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. יתקדל ויתקדש שם רבה, ועל מה נברא כרותה, וימליך מלכותה וחייכון ויום יחון, וחי לכל בית ישראל ועלה בזמן קריב, אמרו אמן. יש מרבה מברך, לעלם ולעלמם היה יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם וינסה ויתהדר ויתעלה ויתעלם, שמי לקודשה ברכו, לעילם ינקום ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמירן באבי אמרו אמן. אמן. תתקבל צלות ומאותו לכל ישראל קודם, אבוהון וישמע ואמרו אמן. יהי שלום רב מן שמיים וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואמרו אמן. So we turn to Kiddush on page 55. I don't know if there are any kids here. I haven't seen any, but if there are any kids, Kirna Snugly. Are there any kids on their feet who can come up? We'd like to invite also people who are here for the first time to come up and help themselves to a cup of juice and to feel hopefully welcome in this spiritual home. And we'd like to invite Rabbi Alex Braver and his husband Alex Weisbrot to also come and lead us in Kiddush. all the way from Columbus, Ohio. All the way from Columbus, Ohio, Alex, who was a Marshall Meyer Rabbinic Fellow here at BJ in past years. He's now a rabbi in congregation Tiferet Israel.
in case I forgot the tune. How could I ever? Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Borei Peri Hagafen. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Kiddishanu b'mitzvotav V'ratzavanu V'shabbat Kodsho Be'ahava U'v'ratzon Inchilanu Zikaron Lema'aseh V'reishit Ki hu Yom Techila Lemikra Kodesh Zecher Litziat Mitzrayim Kivanu Vacharta Veotanu Kidashta Mikol Ha'amim V'Shabbat Kodeshecha Be'ahava u'veratzon inchaltanu Baruch Ata Adonai Mekadesh HaShabbat. Amen. L'chaim, l'chaim. Welcome back home. Are you dressed to go to shul in Columbus? I'm on vacation, so. We'd like to invite the kids in the snuggly and the kids in the not in the snuggly to come for a bracha. So we have a boy and a girl. Okay, so we say to the girl, ישימך אלוהים כשרה, רבקה, רחל ולאה. To the boy, ישימך אלוהים כאפרים וכמנשה. Together, יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. עלינו. Page 56. עלינו לשבח לאדון הכל. ליוצר בראשית. שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהב, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש, ברוך הוא. כתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. למלך על כל הארץ, ביום ההוא. יהיה אדוני אחד, ושמו Those who are in mourning and those who mark a yortzeit, please remain standing. You'll find the Mourner's Kaddish on page 58. יתגדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דברה כרעותה וימליך מלכותה. בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Once again, condolences to Rachel.
and Pierre, and to Michael. You may be seated. Also condolences to Gabe Katz and Michael Barr and their children Amelia and Zachary Barr Katz on the death of Gabe's father Aaron Katz, and also to Lawrence Gardner and his daughter Evie and their entire family on the death of Katie Sanders, Lawrence's wife and Evie's mom, an extraordinary woman. I'm sure you'll say a few words tomorrow when they're here. And they're sitting Shiva as of tomorrow evening here in New York. They were in Minneapolis for the funeral. Tomorrow morning services at 9:30 here. We have a number of things coming up. Tomorrow, an opportunity to celebrate Martin Luther King and his vision and his work that is yet undone, as Felicia said before. We have Dvar Torah by Lindsay Lindsay Newman, who works in an organization called Bechol Lashon, which serves and gathers people, Jews of all races and colors and origins. An extraordinary organization that proves that we're not a community of exclusively white people, though in some places it might appear that way. That's not the case. And the Jewish community is becoming more and more diverse, racially diverse, which is an extraordinary, wonderful thing to see this growth in diversity in the Jewish community. And this, of course, should teach us that we have to do a lot of work, each one of us, in each one of our communities, to fight racism both within us and in our midst. And Lindsay will be here tomorrow. She grew up in this community. She's a biracial Jew, and she will share with us her experience and her work, and will be perfect for this particular weekend in which we are celebrating what we're celebrating and fighting what we're fighting. We have, you'll find in the Kol Yeshurun a number of opportunities to commemorate this special weekend, a racial justice giving circle. There are a number of opportunities also to volunteer, to participate. We have 30 teens, 8th and 9th graders, who are now in New Orleans learning about the social, economic, and racial realities of that part of the country and volunteering in some projects in the 9th Ward. There's lots coming up. We have this Wednesday, David Litt, who grew up in this community and worked as one of the speechwriters for President Obama. He wrote a wonderful book called Thanks Obama, My Hopi Changey White House Years. And he will be here in conversation with Robin Pogrobin this Wednesday at 7 p.m. here in the sanctuary. Next Friday night we have Camp Shabbat. We have Boi Kala in the reception room. We have Camp Shabbat here, an experience with the kids and teens of our community in the hope that we can continue to inspire families and their children to avail themselves of the opportunity of Jewish camp for their kids in the summer, which is an incredible experience that I think strengthens in a unique way Jewish identity and Jewish learning. And so if you like to come for a wonderful Shabbat and bring families with kids to see what is the effect of camp, the joy, the beauty, and as well as the profound impact that it has on our kids, on all of us, those of us who've been, how many people here have been to Jewish camp in their growing up years? It's made a profound experience, I'm sure, on all of us. We're joining a week from tomorrow morning, we're joining the Women's March on New York. We are joining the Upper West Side contingent. We'll be gathering with a few synagogues on Central Park West after Shul. And after Kiddush, people will be invited to take some Kiddush. And then together we'll go to join other congregations on Central Park West and make our way to Columbus Circle, which is where the rally will be this year. And so we hope that everybody, men and women, will be here. Kids as well are invited. And bring your friends and neighbors. We need to show strength in numbers. And
and participate. You know, what's happening in this country is we're all responsible for this. It's not just one person, it's just not them. It's all of us. We all let this happen. We all let this happen. That there is a racist, vile person in the White House, supported by a great number of people in his party, senators and representatives, who acquiesce with this hatred. It's our responsibility to take this country back. It's unacceptable. We heard before. But it's not enough just to say it. We have to walk, we have to march, we have to vote, we have to resist, and we have to move forward. And we have to get this over with. There's no option. There's no option. No other option. Imagine another X number of years, right? Where this country will end up. And so we begin by marching next Shabbat, but it's never enough. There's a lot of work to do. And it's going to come with a lot of effort and commitment from all of us and from a lot of other people. We can't sit back. We have a lot of other things coming up. We have the visit of a candidate for assistant rabbi who will be here in 2 weeks. We invite everybody to come and to meet her. Her name is Erin Glazer. She will be here Kabbalat Shabbat. She will be here Shabbat morning. She will be here visiting our Kadima Hebrew school. On Thursday, she will be here with us on Shabbat morning giving a Dvar Torah. She will be visiting Children's Services Junior Congregation. She will be meeting people at Kiddush. She will be meeting with teens, with 20s and 30s. She will be in the morning minyan on Sunday, and she will be teaching a class on Sunday as well. So it's going to be a busy weekend for her. So she's resting now, so she's catching up on her strength. We invite everybody to come and to meet her. Finally, I want to say two things. Dini Lewidis Rabbi Lewidis is leading a trip to Sicily with members of the BJ community. This will be in May, but people need to register by the end of the month. There's a lot of information on BJ's website. There's information in the Kol Yeshurun. If you'd like to find out about this extraordinary trip where there were Jewish communities in Sicily, there's actually a Jewish community now in Sicily. And so besides the wonderful sites and the history and so on, there's a Jewish connection there, and Dini, who has been there before, is going to explore all of this. There's going to be learning, there's going to be sightseeing, and there's going to be tasting of delicious food and wine. So if you'd like more information, please ask her after the service. If you don't know her, she's sitting next to her brother Avi, who is visiting here from Chicago. And Colin is going too on this trip, so you can ask Colin or Dini. So if you're on this side, ask him. If you're on that side, ask her. And finally, Dan is putting together the third concert of this year. Leonard Cohen was the first one. Second one was Balkan music. And this concert is Kirtan music. Kirtan is a music of Southeast Asia. That is a traditional music of call and response, very beautiful. He has extraordinary musicians who actually come from that region. And he has Chazan George Mordechai, along with others, who will be giving us this wonderful treat on Shabbat Shira, Motzai Shabbat Shira, at the end of Shabbat Shira, June 27th, in 2 weeks at 7:30. So come in the day, meet Erin Glazer, and then stay here in the evening. January 27th, and meet and stay for the concert here on that extraordinary Shabbat. I also want to say is Eli Ramjaskar here. He's a leader in the Jewish community in India. Where in India? In Thane. Very close to Mumbai. Welcome here. And come for the Kirtan. You're going to feel at home. Come for the Kirtan concert on the 27th. It's going to make you feel at home. Okay. Wonderful. Okay, we are going to conclude. We're asking everybody to rise to sing together We Shall Overcome, which I hope will mobilize and inspire us and push us forward and help us realize all the work that we have to do to bring justice and equality and peace to this country and to the world.
at a time when we all desperately need to do this work, to cleanse our hearts from all the disgusting rhetoric and the hatred, to cleanse our souls and to move forward to healing and to bring all the things that this country needs. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. We'll walk hand in hand. We'll walk hand in hand. We'll walk hand in hand. We'll walk hand in hand someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. We are not afraid. We are not afraid. We are not afraid. We are not afraid today. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. We shall live in peace. We shall live in peace. We shall live in peace. We shall live in peace someday. Oh, deep in my heart, I do We shall live in peace someday. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמיו בשלום, אמן. שבת שלום.